sul on kõikvõimalikud võimed , sa oled võimeline autosid tõstma , ma ei tea , mida kõike tegema ja siis , kui vastane , mingi suvaline päss tänavalt lööb sind ja sa ei suuda kätt ette panna , et seda plokkida . no , kuule , come on , noh . superhüva sa oled , sa oled mingi tõll konkreetselt ju . see on nagu põhiasi , et , et me nägime uut Xbox'i , uut Playcart'it , noh , kuivõrd , niivõrd , kuivõrd Eesti maastikul seda , aga noh , midagi ikka . pluss siis uue generatsiooni mängud samamoodi ja , ja tuli väga palju häid mänge tegelikult . et ei saa , mänguvaliku üle ei saa üldse kurta . noh , mängumaastiku suurim pettusus on koroonakriis . et see on nii-öelda mängumaastik on päris kõvasti mõjutanud eriti , mis puudutab nagu toodete saadavust , et ma arvan , et selle koroona nii-öelda koera taha on maetud ka uute konsoolide saadavus , samamoodi vanade konsoolide saadavus ja nii edasi , et , et see on päris tugeva jälje jätnud tegelikult . ma arvan , et päris palju mänge lükati ka selle tõttu üleüldse edasi . aga mängude kohalt mul ei ole ühtegi paha sõna öelda , et häid mänge on , olenevalt ikkagi kriisist , on ikkagi päris palju tulnud , ütleme nii et paljud uued mängud ikkagi jäid oma reliisi juurde , anti välja , jah , mingisugused bugid on sees . samas näita mulle mõni mäng , mis oleks täiesti bugivaba , mina küll ei tea ühtegi . ma ootasin väga The Last of Us part kahte , sest et esimene oli tõsiselt fantastiline mäng , aga teine valmistus pettumuse minu jaoks . suurim pettumus oligi see , et ta ei andnud mitte midagi uut juurde kõik oli täpselt sama nagu vana , lihtsalt ilusam graafika ja story oli selline . kõik oli ilus kuni lõpuni ja lõpp , lõpuga nagu keerati põhimõtteliselt nagu sihuke . ma oleks lõpust loodanud nagu , et jah , see twist oli seal olemas , aga ta oleks võinud anda mulle valikuvõimaluse , kuidas ma selle mängu lõpetan . mitte niimoodi , et sihuke . mängitavus oli selles suhtes , oli väga hea et nii-öelda jäädi mingil määral nagu nende vanade lihtsate juurde , mis nagu esimeses osas töötas . et see oli nagu hästi tehtud , aga ta oleks võinud nagu midagi uut juurde anda . aga ta ei andnud põhimõtteliselt mitte midagi , kõik oli täpselt samasugune nagu vana , lihtsalt teine story , muud midagi . ma arvan , et Spider-man on , noh ma olen esimest Spider-manit mänginud , et ma olen isegi selle kohta minu jaoks kommentaari kunagi andnud , et ma ei , moraalsest ma ei jõudnud . Spider-man'i puhul on see , et , et see , mis toimub linnas , see linnas liikumine , täiesti fantastiline mäng . aga kombat , no tehke , mis tahate , aga mulle niisugune laialivalguv äh, äh, värk ei istu . lisaks on see , et sa oled superhero . sul on kõikvõimalikud võimed seal , võime neid autosid tõstma , ma ei tea , mida kõike tegema ja siis , kui vastane mingi suvaline päss tänavalt lööb siin ja sa ei suuda kätt ette panna , et seda plokkida . no , kuule , come on , noh . super hea saadet , saad mingit töli konkreetselt ju . tapen Arkham Asylum Arkham City eh, , fantastiline kombat . ma rängi, hakkasin Arkham City't puhtalt sellepärast mängima , et seal on kombat . ja mängisin täpselt story't nii kaua , kuni ma sain esimese kombatšallentsi lahti ja ma mängisin kombatšallentsit järgmised kolm tundi ta on sarnane , aga kui Batman on niisugune strateegiline , niisugune pingatud ruumis , niisugune väike ruum nagu ja sa pead väga hoolega läbi mõtlema , et kuidas sa liigud ja mida sa teed , siis Spider-mani puhul oligi see , et , et ta kopeerib nagu seda kombatit , aga ta on nii laiali valgusest , et see ala , kus need vaenlased saavad olla sa , see saab olla mitme tasandi peal , et ta ei ole nagu niisugune sujuv et kui Batman nagu mina mingis videos ma või kuskil streamis ma ütlesin ka , et Batman on nagu sihuke ballett . ta on sihuke läbimõeldud , kõik on nagu väga hoolega paika pandud , siis Spider-man on siukene nagu , hakkab nagu looma ja siis sa jääd nagu seisma , sest et a, vaenlased on seal kaugel , kaugel ja ma pean nüüd sinna hakkama jooksma . et ta nagu sellega nagu lõhub selle sujuvuse ära , et mis oleks võib-olla selle kombati teinud nagu heaks . Tonny Hawk , Not my kind of game , Call of Duty . ma ausalt öeldes ei viitsi väga süveneda Call of Duty'sse enam pärast Call of Duty nelja Monomorferi . et ma ei tea , ta on nagu minu jaoks on nagu selle kuidagi nagu , ma ei tea , ei ole minu jaoks mõeldud mäng enam no. . ma ei ole Battle Royale'i inimene . mul ei , lihtsalt ei istu Battle Royale'i , et ma olen Fortnite'i mänginud kokku vist kuus mängu ja tehnilistel alal , ega see mäng ei , ei , ei paelu . ja , ja noh , üleüldse nii palju , kui ma neid padareid vaadanud olen , no see mäng , see mäng laadis lihtsalt ei kutsu mind . ma tahan kuidagi sihukest äh, , midagi tahaks , võib-olla Apex oleks ainuke , mis mind nagu kutsuks meeletult . sest Apex on titanfall ja titanfall on siukene nii meeletult kiire kombat . kuigi War Zone on ka , aga noh , ta ei ole see . ma muidugi ei ole mingi eriline FPS mees ka , et ma pigem naudin mingit väga head story't või , või nokitsen kuskil mingit strateegiamängu teha . minu kaks tuhat kakskümmend aasta parim mäng oli Star Renegades . kaheksapiltine graafika või pigem kuue- ja viispiltine , aga see , kuidas see mäng on üles ehitatud , see rooglike ja , ja see strateegiline pool , et fantastika . ta on nagu äh, sihuke Final Fantasy , vanakooli Final Fantasy , sihuke turn-based tactics , sul on erinevad klassid sa pead , need paljud klassid pead üldse lahti lukustama see , et sa pead mingit omavahel sõprussidemeid looma teiste klassidega , siis tuleb alles see lahti . ja siis ongi sul nagu mingid maa-alad , sul kolm-neli maa-ala käid läbi ära ja siis on nagu põhimõtteliselt mäng läbi . siis sa pead nagu nende klassidega lõpuni mängima ja see ei ole üldse lihtne . surma saad hakkad täiesti nullist pihta . aga sa võid seda põhimõtteliselt lõppotsiseni läbi mängida . nii-öelda nende strateegiamängude koha pealt oli väga hea avastada , et alates seda tuli kiirest t mis oli , ma olin natukene nagu skeptiline selles suhtes . aga lõppkokkuvõttes tegelikult see , kuidas see keelsimaailm võeti , nii-öelda me kõik teame keelsuse vooru ühte , kahte , kolme , uutest me ei räägi . uued ei ole kõige paremad olnud , aga kõik see keelsimaailm võeti ja viidi nagu sihukesesse X-komilikku strateegiamaailma , see oli väga hästi tehtud . et mulle nagu väga meeldis siis Kõvsta Tsushima . Gameplaywise ütleb niimoodi , et ega seal midagi nagu uuenduslikku ei toodud äh, . häirisid see , et nagu meeletus koguses on skill'e , aga lõppkokkuvõttes sa kasutad skill idest ainult mingi kolme-nelja ainult . ülejäänud on nagu täpselt niisugune , et no okei okay, , ma teen selle trofee pärast selle skill'i ära ikka . aga see maailm ja nii-öelda see õhustik , kogu see samuraide värk ja see India , Jaapan , see oli väga hästi tehtud ja eriti , kui sa veel mängisid nagu , jaapanikeelsena ja lugesid alt subtiitreid , see tegi selle mängu väga nauditavaks , et mulle väga meeldis . siis äh, Wasteland kolm . et kuna mulle äh, varakooli äh, Fallout uut meeldib , siis Wasteland on tegelikult nii-öelda tegelik äh, nii-öelda nii Fallout'i eelane kui ka Fallout , tõelise Fallout'i järglane , siis Wasteland kolm oli äh, nagu nii-öelda see koop element , mis sinna sisse toodi , et see oli nagu väga hästi tehtud , et sul on teise inimesega koos on võimalik teha , siis kuuene paati . kolme tegelast juhib üks , kolme tegelast teine . aga seal ei ole mitte see , et te peate omavahel koostööd tegema , vaid te võite üksteist hakata ka nagu segama . ehk sa saad minna näiteks poemüüja juurde ja öelda , et kuule , ära selle teise vennaga küll suhtle , et ta on tross . ja sa saad hakata üksteisele nagu nii-öelda jama keerama , mis tähendab seda , et see , et sa saad nagu kogu selle story nagu siuke mõnusalt nagu teistsuguse tüsti anda , et sa ei pea lihtsalt , et ole , lööme kõik maha , vaid hoopis see , et , et üks paarti osalagu võtab otsuseid ühtemoodi vastu ja teine otsustab , et kuulge , mina küll nii ei tee . ja viimane , mis ma välja toon , on PlayStation viie praegune eksklusiiv Demon's Souls . ma olen PS3 versiooni , ma ei teagi , mingi viisteist korda vist vähemalt lõpuni mänginud ja ja BS5 , Demon's Soulsid läheb mul praegusel hetkel neljas play-through ja ma ei lõpeta enne , kui mul on plaatinas ja ka käes . ma ei tea , see Soulsi maailm , ma ei ole küll aga... Dark Souls ühte , kahte ja kolme mänginud , aga Blackborne , fantastiline . Sekiro , fantastika , Demon's Souls , väga hea , et ma ei tea . ma ei oska nagu seletada , aga , aga see vandumine teinekord , kui sa mõttetu koha peal surma saad või mingi oma idiootsuse tõttu ja et siis mõtled ma pean jälle kogu selle tee uuesti jooksma , see on nõme . ja siis võtad kätte ja jooksed selle tee uuesti ära ja saad jälle uuesti samamoodi surma ja niimoodi nagu sa , vaata järgi ka ei jäta . et väga hea mäng on minu meelest ja graafiliselt no, . see , mis nad on PS3 versioonist nagu ümber teinud , see on nagu , see on tõeline remake , ütleks nii . et nad Cyberpunki ära parandaksid <laughs> . kuigi mina ei ole Cyberpunkis ühtegi äh, nii-öelda siukest äh, suurt viga leidnud , et ma olen ainult ühe graafilise glitchi näinud , ühte graafilist glitchi ainult näinud . aga ma niimoodi ei olegi vaadanud , et noh , Nintendo't ootaks , ma ootaks võib-olla Switch Pro'd , mida siin on räägitud sada aastat . aga midagi ei ole nagu räägitud või siis The Legend of Zelda , kuna The Legend of Zelda saab järgmine aasta meil kolmkümmend viis , et siis võiks tulla ja mingisugune äge eriväljalaske konsool . Uh, uued Monster Hunterid näevad ägedalt välja , mis on Switch'ile tulemas . nii see äh, Monster Hunter Rise oli vist ja teine oli see mingisugune RPG seeriala no. . Uh, siis muidugi Premi default uh, . ma rohkem ei oska , uut , nii-öelda seda Halot tahaks ka näha , et mis nad siis selle Halo kuue või , või Infinity või mis selle lõppkokkuvõttes nimi tuleb , et mis nad siis sellega tegelikult ette võtavad , et see , mis nad nagu see aasta näitasid , see oli suht jube jah , ma viimasel ajal neid uudiseid lugesin , siis ta lükatud juba järgmise aasta , ma ei tea , aasta lõppu põhimõtteliselt , et mis tähendab seda , et suure tõenäosusega skräppisid kogu selle kupatuse ja hakkasid täiesti nullist seda asja tegema . ma tahaks teha , mida Microsoft teeb pet, selle Betestaga . mis on see tagamõte , miks ta Betesta ära otsis siis ? ma arvan , et seal on mingisugune tagamõte , et vaevalt et Microsoft lihtsalt niisama seitse pool miljardit nagu õhku viskas , aga suure tõenäosusega seal midagi on ja noh , mis siis saab PS5 versus Series X . et kui tugev see lahing siis tuleb , et Nintendo niikuinii nii käib omaette jalga , et seda , neid ei ole mõtet üldse võrreldagi ja kuhugi sisse tuua , et . ma arvan , et ega , ega siin tööstuses midagi suurt ei muutu . tehke saadavus korda , siis saame edasi vaadata , mis sellest saab , sellest uuest võlgkonnast . praegusel hetkel , noh , ma arvan , et enne kevadet , mingi märtsi lõppu , aprilli ei ole siin nagu siukest normaalsust nagu mitte mingit moodi oodata , et , et sa saaksid minna poodi ja osta endale , kuidagi poelettis suvaliselt PS5-e või , või siis äh, Xbox'i , et . okei , Series S-i sa saad , aga Series X-i , noh . et enne meil ei ole mõtet rääkida uute konsoolide nagu mingist võidukäigustus eelnes , kui ei ole nagu konsooli saadavus normaalne ja lisaks tahaks näha mõnda tõelist , nii-öelda nendele generatsioonidele tehtud mängu , mis on konkreetselt ainult sellele generatsioonile tehtud jätame sealt PS4-d ja kõik muud asjad nagu välja , et tahaks näha mõnda sellist mängu , kus on siis pigistatud need mõlemast konsoolist nagu see viimane piis ka välja . mängige globaalse no mängi , ärge mängige Fortnite'i <laughs> . Fortnite'i miinuseks minu jaoks ongi see , et nagu seal ei ole isegi tulistamises enam asi , vaid pigem ongi see , et nagu kui sa suudad kiiresti ehitada endale kolmekordse hotelli , siis , siis sa oled võidumees ülejäänud on ta täpselt sihuke poitlas nagu . no ma olen ka , ma olen mingi nelikümmend kaks juba , nii et noh , mul ei ole isegi lootust seal mingisuguste kuueteistaastaste sammu pidada . no vaata , väiksed jõngid sealt olid ka selja taha .